Kolombai ka tawke busno tini ang hai norong ni depo ka ni temen YouTube channel tawke busong tini hai phajabi ka norong thani momo korok sajonai tawke busong norogo video ni pulen sim pai thajra kisa khalogui na bagai chai tubdi tam khai norok saimano sin Tripura o tabuk je Tripura ni ruling party ni CM tabuk BJP ni Dr. MANIK SAHA TIPRASA ni je safano shan gakai ria abo communal abno nenu communal bo TIPRASA no naisiki simaya bo direct sawo Roman script no ria Bangla yakai Hindi script nadi, ngakai borong ni Bangla script nadi. Topano bo kok borok ni jesini Roman script English অক্ষর abono rinani musung jagya abo বাংলাকে যদি অসুবিধা হয় নো প্রবলেম, আপনারা হিন্দিতে কথা বলেন অথচ আপনারা দেবনাগরী নেবেন না, আপনাদের অসুবিধা, সেটাও ভালো। তাহলে এর পেছনে কি, এর কি কারণ থাকতে পারে, পেছনে কারা কলকাঠি নাড়ছে সেটা বুঝতে হবে, কে কলকাঠি নাড়ছে। তো এটা একটা ইন্টারন্যাশনাল চক্রান্ত, যেইভাবে স্ক্রিপ্টের মাধ্যমে এই কোমলমতি জনজাতিদের গুমরাও করার যে কায়দা সেগুলো কিন্তু আমরা সব বুঝে গেছি। আমরা বলেছি, আমাদের কেন্দ্রীয় যে নেতৃত্ব তারা বলছেন আদারওয়াইজ কোনো অবস্থায় যা খুশি করতে পারো, কিন্তু কোনো অবস্থায় সেটাকে আমরা অ্যাকসেপ্ট করবো না। belai khenu hingsa klayo sini TIPRASA no kaham naimaya sudu abo simia sini TIPRASA ekotno bu boria sini TIPRASA rongni kubongma dabi duba tongu kubongma bokke bengi tongu abo jottono siti tuino isisa leaders rok tongu BJP jonojati khai tongnai norok saiman nar abrok khai borongni bohok bancinani borongni asuk taino rominarnani bagoi BJP kaham Modi ji hai to namkin hai Manik Saha ki jindabad layoi uklo ngi tongu मिलेगा तो प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा देगा। আগামী দিন শুধু জরা সময়ের অপেক্ষা, 28-এর মধ্যে 30টা সিট নিয়ে আসবো আমরা, 28-এর মধ্যে 30টা সিট। yakung malis khailainai thok malis khailainai obo hai rok dalali khai tongma bagoi jung tini sin TIPRASA rok buthar jagoi tongo rep khai jagoi tongo mia bu tini bu delin thui tongo sini borok borok ni borok masara thui nungkhu khona কিন্তু sini borok kai agotla rogo kubama buri rok rep khai jagoi tongo abo saragya tei bui baksa rang puisa ni bagoi butong thogoi wanjibai thonai thui tongo hamjago hinoi abo to ang sar salia main mudda hangka obonu sini TIPRASA rok belai khai kechen sung buini dalali khayo isa lob buthagya rang puisa ni bagoi ini obo hai obostha o drugs nungnani jwag nungnani jandamunda tir buini sei kaham tongnani bisi jogui tongnani obo hain kotor sajinani oboni bagoi no sung tini tolao kolugui tong norong nugui tong nable Dr. MANIK SAHA je kebengi tongmani tabu o kebengman hoite kai kubongma borok tabuk BJP Yakari Tripura mothao join khai tongo ini Kanchanpur hoite ompi tuidu bebak jaga si tabuk sabrum bilunia joto jaga si tabuk BJP Tamo khlaika borok ni bising borok no wala lai tok lai yo heja marawo Tripura mothano bodnam khayoi TIPRASA no butok khairi woi jelo danani kaisa mission tiklaika CPM ni amalo jemun TIPRASA no kubongma no aino bolong ni borok ni romi jelo dabai man hekai abo kai সন্ত্রাস ক্রাইম খাইও হিনই TIPRASA no romit langui jelo danai boot ni sikang edise election ni sikang abo hongkai borok ni tabuk ni je mission hongkai je BJP khai tonai ma samang ni rokhai isa rangmani tongo kai o borok kaham TIPRASA no Tripura mota khayo hinui bini dusman bo bai kisa kok rogo milileya par rogo biliang mani bainu sungno BJP khayo hinui bu rok noi ok Sawi jelo dalainai borong nijera buino sin TIPRASA no gulainai robot bagano tangklainai teini ni nogrok sokra rilainai sak bai sak no obo hai nobar haimya sibrinai obo hongkai sin TIPRASA ni sitra tomung burkhota tomung o tomung tabuk Tripura o phaitung taute buksong hake aboni yang ni katnan bagai sing tongdi sabo Kubwi sabo tatal norok no naidi sango je Sinai rok jotonu bubagarano nahori bubagarani uklo no phaitung kubong borok kubongma kok sawo norok NLT ATTF rong ni kok busalayu kubongma borok ni manthai rok rina hinui package rok rina hinui rijagya sudu abo simia TIPRASA area rogo school kaham khairinai college kaham khairinai abo buria sudu khutung rok bai abo masini jora kaisa blanket kombol bangmani bai rok TIPRASA thangnai de abo TIPRASA tabo 15 লক্ষ TIPRASA tongnai rong yago tini ang ko action yakari dika norok comments kai chakledi sadro kon khutung robat chara blanket manmani bai norok TIPRASA Tripura hao thangnai de orok le delin Bangladesh ni phayu khanakan documents ramu soni kain job ridu police chakri phanu ridu je kuno office rogo charge ramui dinani office rogo kisa mai rok songi dinani jesa panu fruit class samung rok ridu borno 10,000 12,000 beton khainargo paithago kai permanent ramui 25,000 30,000 khai ridu o je bumung sinar rungya Bangladesh ni phainai rongsi police rogo hungba thaike toninai je kuno office rogo toni woi borno lokai permanent ramui ru ni TIPRASA no kai tamo khainai BJP bai Tripura motha bulayo hinui jelo danai abo hungkai common abo cholitung
Abono taukte buksong je tabuk Tiprasa tongnai sikla sikli rok norok decide khaidi buskangi dino norok sabono logirinai abungni CM Dr. Manik Saha je kok sai tongmani sin Tripura ni Tiprasa no krito mungsariya ulta Tiprasa ni bobisot Tiprasa sinani nognani kusubo kanani Roman script no sikebengi tongsu tamni bagai bo kebeng tamkai Roman script ngai sini kok borok no America England Thailand jas jawa phano Dubai phano sini borok no poriman bainai develop bungnai aboni bagai sungno kusubo kanani kirjago sungno develop bungnani kirjago sungno kusubo kanani kirjago tamkai bojja sakapano sungno nasle communal khayo jagya tola kadli tonnamu sungu kaklai tonnamu sungu kadlui borong yakong tolawo borong yakong juta hunani borong ni gulam khai tongmani obo hai sung nayo oboni bagoi khaina naya o kokno sung bujna nangai sinan nangai bangma leaders neta rok siani bagoi tini dalali khai tongu kisemisa rang ni bagoi asuktai ni bagoi kai abo sung public jonsadron tongnai nung hai ang hai nagrik Tripura hani Tiprasa bukung bara rok tong kosong tongnai rok narok si cinta khaina nangai wansna nangai tini ভবিষ্যৎ বিয়াং থাংনাই অব ডিসাইড খানানি নরক যত্ন দরকার এক গার্জিয়ান বুমাবো হাতংনাই রক ক্রা রক চাকরা রকনো বাং তিনি ইয়াক জোরকাই সাউ জানজানি বুসাবুতি রকনো ড্রাগস রক তানুং দিহিন্দি অমুং সিক্রাও তা হাতাং দিহিনি সাদি ইগিলাগে রক থাঙ্গই আয়ালামো হিমই পুলিশ কেস রঙ্গই Tiprasa নো জেলক লাইলেনাই নখানা ইয়া পার্টি রকনো এডিটর রকনো বুবু হিনি লামা কা সবই আজনা সইজনা মানজাগই জেলো দামানি রক অব হাই কুনিয়া টামো দরকার নগো টংদি সিরিং সামুং খাইদি যে জায়গা নাং আ জায়গা কক সাদি তামai দরকার বুইনি দাগি মুংবাই থাঙ্গি বুনানি বুইনি দাগি মংবাই তামনি বাগৈ বুলাইনানি বুইরাংনি বাগৈ দাগিনাই টেকরসা দাগিনাই বিনি গ্লামগৈ নং থাঙ্গি বন বুনান থাंगनाय কিসা রাংনি বাগৈ কিসা সওয়াক মান নংবাই আবো সাবনি খটিংনাই সেসননি नि বুজেলনাই মু বুজাংনাই বখর ফাनु ফাটি ফাইনাই একাই কায়দা কলাইকাই থুইনা ফান টংগু বুলি আবো হাই বুলাই টকলাই থাंगमानि আবো নরক ওয়ানসন বেলাইকাই দরকার নই টংখা আগে ভিডিওনা আং লগ রিলিয়া তাউতে বুকসং শেয়ার খাইদি আবুনি অকক রক বেলাইখাইনো তপন্ন কক সিনি Tripurani CM Dr. Manik Saha bo sini Tiprasa ni hamkrai naiya abo kubwi sika Tiprasa ekot bo kebengi tongkha ni BJP ni no jonojati rongni 125 rinai himani abo bo kebengi tongkha tei Tiprasa ni asuk bosor kok borok Roman script no dabikai femani abono baire ni foreign ni rokni sawi kebengi tong gai serai tei Tamo sanan tongsiu aboni bagun je Sinai rok Wanswk tabuk kubangma BJP khaine rok kubwi no Sinai rok khai BJP Yakar Tripura mothawa habui tong norok nukna kubangma jaga tabuk sini Riang community ni borok, Jometia community ni borok, Tripura Mora Sing, kubangma community ni borok, Halam community ni borok, Wanswk community ni borok, or hingsa khaila kurui, tang kai Tiprasa ni bu odigar amsunu tongo. Inoi saimanui jotono BJP Yakar tabuk turuk Tripura mothawo flag phayui join ritong. Ajaga si baksa kai o BJP rokai borok hangoi BJP khai tongnai hangoi toisa flag rongui join ni saitong. 100 বার 200 বার join ritong BJP onu. Aboro hongkai loop thagya toisa join dikhe toisa da rangman no thangui toisa join rilayuk toisa da rangman no borok kai join ribung no rangman na 5000 rok rangni lubai thangu o rangni lubai thangmani Tiprasa ni sak ni dopa sokomori tongmani a komai tongmani general samjagi tongmani edisi rok borok sia borok kai mogol tongui bunugya khunju tongui bu khunaya obo hai borok kai obo hai borok masamang noi borok ni kisingu borok nu ferlayoi ulai toklai ingu ulta Tripura mothano silsa leiriu abo hongkai tabuk sini Tripura ni परिस्थिति abo haikai sini borok no hamya khiklaioi sumno kulok rinani suklogoi klangani kaida share khai video no rok je masak share khai taukte busong norok go video no share khai jotto lokono phungnan khai di hake asung sasino norok joton kaham tongni susu tongdi tini ni bagai hain hai jotto no khulom pika